Mabiöör kenë kɔ̈k. Kenë Pajiɛɛr. Kenë Pajiɛɛr. Ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka yuɛ̈r rɔt. Kɔŋɔ̈ɔ̈r këda ya Yuan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Oh, Yuan ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aywa. Okay, arëët. Yen apiɛth, shukran. Ke kɔc ke Ayuɛl ka tɔ̈ tënë. Ke yuël loi rɔt ëköölë, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen Panyagoor, kam ya Ayual, kën Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ka wiɛr, man kën Ayual ke dït. Ayual ke dït. Cï ŋɔ̈r Ayual ke cï bɛ̈n. Ka dhil ë tääu cï raan ye tem kɔ̈u bac. Okay. This is amazing. Jala piŋ ke Miriir. Ku ya jai ye. Hello. Hello. Ana bakar. Nakar. Jɔl alony. Raan rɛ̈ɛ̈r ai. Ai, ai, raan rɛ̈ɛ̈r kënë cï raan yök. Raan kë ril wën thɛɛr. Wën ë cï raan cï wan. Raan ë cï wut ëbën ë ca yiël, ca yɔl ëbën ë dhiën tök ëbɛ̈n. Cï ye dhiën paan Biöör këtï. Kënë. Paan Biöör kën Pawai? Kën Pawai ke paŋö? Pajiëër. Pajiëër. Ku ye ŋa kënë? Ŋa kënë gɔc raan? Ee cɔl Bul Nyuɔɔk. Mɔny paan Biöör. Jaŋ kɔ̈k ɣɔn Bul Nyuɔɔk. Ŋa kënë wärkë? Raan kënë miɔɔrde. Mamede. Amazing cultural affair. Wow. Paan Biöör, kën Pajiëër, paan Biöör aa raan de lony. Raan de lony, ya. Bï ke jäl a nyiɛɛt ëmën kɔc cï ke lony. Bï ke nyiɛɛt ë kɔc cï lony ëmën, rinken. Ee Mabiöör. Ee Mabiöör. Ye yïn ŋa ka nhiac wït kɔc? Ye yïn ŋa kɔc cï yïn, ye yïn ŋa ŋa? Garaŋ Mayuan. Mayuan Kɔŋɔr ke cɔl ja. Kɔc wën cï wït wën thɛɛr. Kɔc wën cï wït wën thɛɛr. Ai, wït ë Maluth Ayɔ̈k, Bul Nyuɔɔk. Bul Nyuɔɔk, Kɔŋɔr. Bul Nyuɔɔk acie Maluth wït. Okay. Ye kek ke tui röt? Ye kek ke tui röt, ye yï Bul? Ke tui röt, ai. Okay. Okay. Aiwa. Yïr piɛth acie yïr ye gɔ̈k. Raan yen agɔ̈k bɛ la looi. cath lɔ̈ɔ̈r. This is a great cultural development. Aiwa. Development. Aya. Ka nyin 12 ëköölë. Ka nyin 12. Ke ye lony. Ayual kï bɛ̈i. Video abï rɔt kuɛl aloi alë këdë. Computer ya cï bï nyai pol athë wël. Ai Facebook abï piath ba na ye computer acï bï diu. Yen adi abai normal video ka bï tɔ̈ side. Wël, aca luɔŋ piny. Aca luɔŋ piny wël. Number 3 ke cï bɛ̈ɛ̈i bei, yïr ë tök tök. Na la thïn man, mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë cï kɔ̈u wɛ̈ɛ̈r. Mony Yual ke cï juan thïn. Ka jël la tɛm ke jam. Kam ë kam Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Deŋ Dau ke ke bï. bɛ lony. Pan bɛ̈ɛ̈dït ë loi. Yual ë lony, Yual ë raan de lony. Yual ë wari. Tääu këdiɛ̈n ë jam dït däŋ Abiɛɛr. Ca nuan muk tëwën. Tääu jiëp ë ca nuan muk. Adë cï lɔ thïn. Na cïn jam thïn, ka cïn ɛn jam bï. Ka ba jam muk. Ŋɔr ë lony. Ba ŋɔr ke ba kat. Number 4, Sunday. Nyïïr piɛth arëët, nyïïr wiɛ̈r. Ke piny ë miäkdu. Cïn nyïïr wär en. Jaŋ jɔl, jaŋ jɔl, jaŋ adhut de. Adhut de. Jala. Oh. Malesh. Mɛth aköl kɔ̈u. Ë kuŋ gɔl aköl kɔ̈u. Lɔ ke röör. Raan tiɛm rɔt ca guac alë tuŋ tɔ̈ rɔt piath ë guai. Arɔt thiëc rɔm arëët. Arɔt thiëc yer. Raan thiëc ŋiɛc wiɛ̈t kuc rɔt looi nhiäk aguac. Raan thiëc. Kuc rɔt looi nhiäk aguac. Kɔɔr bï dhom, ë ye dhuɔm ŋadï, a mɛt rɔt nhiäk aguac. Wën thiëc cï guai. Ke yen ë lɔ ku bï bei, a tïŋ ke cï la riɛl ke la bɛ̈n bei. Aa kɔc wiɛ̈r arëët, aa kɔc wiɛ̈r ke ŋɛc nyic, ŋɛc nyic kërë ŋɛk. Atiam kök arëët. Ë bɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈u tuŋ ka looi rom. Raan Murgɔ̈k ja bɛ̈n bei. Raan Murgɔ̈k ka tem. Murgɔ̈k. Ka tuk tiam ajeek. Raan Ayual, wiɛ̈r gau, tuk tiam ageet. Rende kamuk. Aya kɔc ke rou. Raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke bɔ̈ tïc. Okay, okay. Ee, yïn de. Akën ke jɔk. Yen ai kai kɔc yiic. Raan tëë ca bɛ̈n. Yakë jam, ke röt thii bei. Jal. Amen. Baai bï cï bɛ̈n bei. Raan tök. Dak arëët. Jälkë dɔm, jälkë dɔm, akɔc ë dak arëët, akɔc ë wiël. Ya dhïc, ya dhïc tɛmɛ kënë. Six, raan amor gɔ̈ɔ̈r, rin mony. Kɔc ke diäk ai kɔc, kɔc ke rou cï röt guiir. Arëwër ai. Ku ja raan number 6. Raan tï ë mony dït ke tïŋ. Ë mony dït ke dak, ke dak, dak, ku yen kënë acï lɔ luöny meth. Kënë lɔ. Raan thiin ë mony. Ë meth, ë meth. Lɔ ke yɔ juëc juëc. Ku kë tï ë raan ŋuɛ̈n ë dɔ wïr wën. Abï na cɔl ke yörën ke raan thiin ayï. Ku raan thiin. Wën ë malim. Raan acï raan dɔ̈ɔ̈r, raan dɔ̈ɔ̈r. Wën ë malim. Raan dït ë kënë. Raan dït ë kënë. Ë mony dït ya, ë mony dït. Kai röt dït. dït. Wow. Ka yɔr mony dït bɛ̈ɛ̈r aɣɔr kɔ̈u. Raan ke la bɔ̈ tërou. Jɔl abɛ lɔ. Jɔl cï Kenya. Area 2-1. We cï kɔc wïïr? Paan Biöör acuk guai. Ca guai. Kë wët la wok ë Maŋɔɔr ëtök. Ee, yen apiɛth. Paan Biöör aŋoot ke bï ku piny wɔ dɔ̈t yen. Apiɛth arëët. Thaŋ ben thuk dhiɛl ëlë. Apiɛth. Ajɔ ku kiɛɛr ëbën kë riääk bï Makɔ̈u tuuk ka jɔ ŋäär kënë kun ë jaka cïn piny. Ajɔ ŋäär Makɔ̈u tuuk ke kuan miu. Aŋaar, Aŋaar, yï Dɛŋ Acuek. Ee, yen apiɛth, raan duɔ̈n. Acuk ke jɔ lɔ arëët. Apiɛth arëët. Bäny ŋadï de ka. Cäŋ ku cï guëëc raan bä guac. Cä bä raan wec lɔ. Raan cï këde pany raandun. Këde cï pany ke raanë. Cä ke kën ariɛl. Yo. Macäŋdï ku cie, acï raan rɔt muɔ̈p piny ayuɛ̈r ke ye nhial. Cï raan baai. Ariɛl raan rɔt muɔ̈p piny arëët, raan yuɛ̈r ke ye raan ye yuɛ̈r arëët. Cï tiaam, cï cuk tiaam. Macäŋ ŋö riɛl ɣɔr. Lɔ ke lɔ thara. 7 years na kɔc, number 8 is ëbɛ̈n. Raan thiin wiɛ̈r. Ya yen direction. Ka dït ke pïc yic. Iyo. Mawa. Raan alɔ në raan ë. La panɛden. Awei raan thiin rɔm arëët bï raan. Lɔ ye rɔm arëët raan thiin. Arɔ thii. Lakin akuc wiɛ̈r, akuc ŋadë, akuc cïn ɣööt. Acïn duur, acïn duur, wïc raan go cï riɛl. Wëë raan tiaam arëër. Ayo. Yïn ë jɔ bɛ̈n Malɔth. abac ku yen ke tiaam. Yen ka tiaam acï kɔ̈k. Yen ka jäl thany. Atiɛɛm raan bɛ̈ɛ̈r. Kënë abï tɔŋ kɔ̈k acie yup. Hello. Ya kueedɛ̈u. Hello. Yeah, who is that? Kuɔl Alɔŋ. Loi dï raan diɛ̈ ca bɛ cool. Aiwa, bedhap. An, ku tɔ̈ wiɛ̈r yic Panyaguɔ. Wɔ tɔ̈ Panyaguɔ, wɔ cï bɛ̈n wiɛ̈r yic. Ca yöu Majök cï yuɔ̈u. An cï bɛ̈n ai. Kën yuɔ̈u. Okay, löm number de ke. Okay. Okay. Oh, ba la Juba on Monday. Okay, dik arëët. Okay, very good. Okay, apiɛth. Okay. Okay, very good. Aba lɛ̈k ke tawali. Abï ya ready ku aba, yen ke wa, acie 4%, 3%. 4% acie bï jai. 4% akë rɔt bï lëu muɔny, abï la rɛɛc, the rest of the board abï la rɛɛc. Ca lëu ba puɔth atök. Almuhim, abu bɛ evaluate. Abu bɛ evaluate after some time. Yen apiɛth arëët. Apiɛth arëët Kuɔl Alɔŋ. Path, path, path. Raan jɔl a baai ke cï jal aa. Raan jɔl a ŋɔ̈r, tɛ̈ ŋɔ̈r, ke Maŋɔ̈r paan Biöör. Ke yï cä dɔ̈ŋ cä cï la moc tuɔŋ wei tɔŋ bɛ̈ɛ̈r. Yen kɔn Maŋɔ̈r. Raan thiin tï. Maŋɔ̈r ë thiin. Raan thiin bɛ̈ɛ̈r. Raan thiin bɛ̈ɛ̈r. Ë cï moc. Ka nɔŋ ŋadï? Ka nɔŋ gɔ̈k ŋaar? Raan dï ku cie mazur. Raan dï ku cie mazur. Ku cie mazur ka lak raan. Raan thii rëër arëët. Lakin raan ë raan de rëër arëët. Raan dï rëër ë raan rëër arëët ya. Raan aŋön cï kuɔc gäk, raan nyuɛ̈r ke yen. Raan ë raan rëër, ke ma Madina bɛ̈n atɔ̈ guɔ̈p. Number 11 kënë cï kɔc. Number 10. 10. Ke wiir cï bï thok, ke wiir ku dït. Raan rëër arëët. Ye raan Aguer Col. Aja yök. Yo. Raan lɔ ke piɔ̈u miɛr dɛ. Wa. Yen ŋa yuɛ̈r ke Biöör Aguer? Ëmën rëër thɛɛr ka jäl athïn. Raan ë raan. Angela ke la tɛ̈rou. 13. Jam nyuc atem. Nyuacë. Nyuacë ka guac ke. Raan thiin ë riɔ̈ɔ̈c yen. Yen cath thïn ënë. Ai. Ai, ai, ai. Mac ke baai. Mac ke car nhial. Mac ke baai. Jal aroro. Lɔr dɔŋ atem ka. Yɛn ë raan tï raan thäi. Abï looi. Alɔ yïr jal thok. Bäk miɔɔc. Majök. Amen. Nyar piny. Mayɔm. Mayɔm be Mamer. Raan ben ë bɛ̈ɛ̈i ke jɔt, pass gol ke jɔt. Na Malɔn Moth kën ke ke yïr. Ana le Malɔn Moth kën. 14 kënë. Ŋɔ̈r dam la, aka cïn dhom. La ka ni tik reti. Mɛnh ë ba tɔ piny. Mɛnh rëër ya rac mɛnh. Acï ca nyɔŋ cök piny abac. Amïth rɔt mïth ka, amïth ka jɔt riɛt tëk aka. Amïth rëër mïth. Wïc cïn ber ca dɔm. Wek cï wiɛ̈r arëët. Wek ber, Adin tɔ̈ cïn, adin tɔ̈ cïn ka cï ye jari wën, jal wën dɔm wën, wadin acï ŋa. Cï wën dɔm cin arëët. Raan thiëër raan dɔm dɔm rac. Kɔc dɔm cin dɔm rac. Ee tiam ke raan thiëër dït kök. Raan dït adït, but wën thiinë. Aluel dɔm cök la gol abï cä tim piny. Acï lëu rë. Ma thɔn dït raan acïn ariɛl. Ë mɛn thiëër rëër raan. Thiëër raan rëër kedhie. Yen raan acï wën ka bï riɛl. Wën abï riɛl. Wën athoi guɔ, guɔ, guɔ raan. Raan thiëër dït kalas, raan thiëër dït ë ciɛ. Raan abï lɔ kedït. Raan ë meth. Raan ë meth, ë mɛn bï riɛl rac. Ajël piɔ̈ɔ̈c ɣöt mɛn ë kac guai. Malɔu gɛ̈k ëbën. Number 15 kënë. 15. 15 ë wïc. Ë 18. 18 kënë. 18. 14 ka wën ke wir. Okay. 14 ka wën, 15 ka. Wir abï dït, abï duɔl la 20 ala yïrë. Kɔŋɔ̈ɔ̈r baai. Ya 3-2. Wok kɔc yuɛr piny. Majuk wɛl wɛl. Ya 3-2. 3-2. Wiɛ̈r ë 3-2. Ke 3 ke wër nɔŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke 2 nɔŋ Ayual. athiɛɛi. Acie ku raan athiɛk. Raan athiɛk ku raan thiɛk ni wïr arëët. Ku raan la thiɛɛi, cï la thiɛɛi. Kë cï wuɔ̈c ë köl abëbë wël ë tääu raan kɔ̈u. Ai, wïr ɣɔn thɛɛr ëmɔ. Mït nhiaak ku kerou ë cï guai. Ɣam nhiaak ë dï cï mït ku kerou, go la puɔl köŋ tök, le dɔm kök, le köŋ tök bɛ̈ɛ̈i le tääu raan kɔ̈u. Luel bï la däny kɔ̈u ku bï miɛt thïn. Ka thueet en en. Ŋak ë jɔ bɛ̈n pal arëët. Ye monydït. O monydït. Muɔnydït, eh? Aröödït. Yï piɛth arëët, abï kɔc muɔnydït kɔ̈k, abï muɔnydït en. Wïr rɔ̈k aa lueel apadai bï jam alɛc ke wïr puɔl. Ya 17 kënë, ya 18. Number 18. Hey. Hey. Rɔt dït ajal bï rɔm awa. Ɣɔn tuŋ bɛ̈ɛ̈i bei, yen ka bï na guai. Aiwa. Ɣɔn tuŋ bɛ̈ɛ̈i bei, ba guai mɛnë. Ca tiaam. Ruber ya thari. Aiwa. Ŋɔ̈ɔ̈r thɛɛr. Ŋɔ̈ɔ̈r thɛɛr, wala wïr, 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 raan arëër. Raan arëër. Raan arëër, raan. Gurë ma thɔn cï la yïn ë. Raan jac arëët aya, wek mɔŋ athɛɛr. Jac. Raan rɔ̈k. Raan rɔ̈k. Raan rɔ̈k, ai. Kë la ye raan rɔ̈k ya, ye raan rɔ̈k ya. Dɛ rɔ̈k ayï la bɛ̈i guɔl abulul. Cieŋ wär, ë? Ënë maar wär. Cï dɔm alath, cï dɔm alath. Cï tuɔŋ. Raan tuɔŋ. Ye tuɔŋ, ye dï. Ye power, ye ya tuɔŋ. Ye ya 3-3. Yan manu. Yini. Ya diak diak. Raan rɔ̈k, raan wir. Raan rɔ̈k, raan rɔ̈k wir. Jala payam, payam. Ai, ke ka yup col. Ai, ke ka yup col. Ka yuni. Ya ka lony, wïïr piɛth arëët, wïïr lak yen kɔc lony kɔc ŋoot ke tuk. Ee wïïr piɛth arëët. Wïïr ya ka ke. Ye kɔc kedï cï, ye diäk diäk wën ke ŋuan? Ye diäk diäk? Ë Mabiɛi. La. Kere. Kele la kuyuk. Macuɔth ɔ. Na rɛc cï raan la bɛ̈ɛ̈i. Wuluk. Ara te yeri are. Diäk, diäk, yïr ala bï jäl thou. Cïn yen 10 dhal? Dhil la 10. Ku 19, 10. Kɔŋɔr na raan töŋ de cï bɛ̈n apɛi. Ee different ka jɔkɔr. 21. Oi. Raan gɔr bï ya. Bï tuŋ ber jɔl amɔny, acä tuŋ lɔk abï guai. Atem raan tï ku cɔl tuŋ lɔk abï guai. Raan tï ku ler abï tuŋ lɔk abï guai. Raan ŋö cie dɔm piny. Acï jany ë dɔm. Ye yuŋ. Acä ke ye yuŋ wën ke yen bɛ̈n bei, ayo. Kɔc ë wiɛ̈r. Raan ë wiɛ̈r apiɛth. Raan ë wiɛ̈r apiɛth. Wiɛ̈r ye 30 ya? Kulu. Yen ke first time ŋer bï wiɛ̈r kɔc, wiɛ̈r kɔc ye 30 ya. Ai, ai, ai. Ai, bɛ kɔn cek thar Bor ku raan ë cai, ë cï thou wën thɛɛr. Raan ë ke la bɛ̈ɛ̈i thël alë. Ai, raan adhiau. Ya, ye dhiau dum piny. Ye dhiau raan piny. Ye nu këlë. Bä dhiau. Na le wira le ke yede. Ke bro. Yen ë ja ye raan dït alë. Biggest mismatch of the day. Ëmɛn thiin wëi ye raan dït. Ëmɛn thiin cam kɔc dït. Ëmɛn adhiau ëmɛn thiin, can kɔc ye ke yïr ayeke lony ënɔm. Yen yen dhiau, cɔl ye kɔc wëi lony ënɔm. Ë meth, ë mɛn thiin koor. Ë bï jäl riɛl ku akoor. Yïn adhiai ke dhiau. Yen abï a wïïr arëët ë mac cɔ̈k yen adït. Raan tiam cï lɔ, eh? Ya dhiau arëët. Kënë döm en. Yen acïn ɣöt, acïn ɣöt yen ke yïr. Ku röt diɔ̈ɔ̈c, röt diɔ̈ɔ̈c ë dör. Lakin adït, ee raan dït na le piɔ̈ɔ̈c ku ka rëër. Na le piɔ̈ɔ̈c wïïr ka bï ka ya guai. Dör ka röt ja piɔ̈ɔ̈c. 23. Malec. Du raan bɛ riu, du bɛ riu. Cï raan yun më luŋ. Mɔl acïn të luɔi ya ka ke wiëc. Ë raan dɛ cï bɛ̈n bei ënë. Ë luŋ aa raan yun më luŋ. Acïn të luɔi en ë rɔt wuɔ̈c, jak pɔ̈l. Ka ke wiëc aa. Dïk dac cuɔth bei wën. Acie wiër, abï wiër bɛ̈n agut diäär ala wiër. Ke 25 kënë. 24. Röördït, aa. 24, 25. 25. Antiadit. Cï päl meth. Ca jäl la. Yen aber guai dɔm makama. Cakë yuɛ̈r aŋoot. Wa. Ee ŋa dɛ kake? Ee röördït. Ye raan mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ye raan mony ya. Mony dït riɛl. Ee röördït rɔt. Röördït aca rɔt. Röördït kɔ̈k acï bɛ̈n, yïn ë jäl, jäl liep röördït. Ke röördït ŋa yuɛ̈r kën wɛ̈t kën yï röt thɛɛr wɛ̈t. Wɛ̈t kën aluɛc cï yï röt thɛɛr ke ka cï bɛ̈n. Kɔn nhial kɔn tɔ̈ in their late 40s. Ai, ai, ai. Ai, yïr ë jam kɔc ëbɛ̈n. Kɔc ke diäk. Hey, mzee, mzee. Röördït rɔt. Yïr de, yïn lɔ ke cer nɔm ater. Yeah, 4-3. 4-3, ai. Yen jäl thok. Mony dït ŋö riɛɛr lɔ.